jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kenapa saja di antara seranan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disuruh kita ini menjadi orang yang berilmu? Kerana itu memang perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala membuat kita satu perbandingan dalam berbentuk pertanyaan. Itu dalam surah Az-Zumar ayat 9. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Perhatikan jemaah. Kata Allah, "Qul hal yastawi allazina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun." Kata Allah, katakanlah wahai Muhammad, adakah sama orang-orang yang berilmu dengan orang-orang yang tidak punya ilmu? Ini pertanyaan ini. Pertanyaan ini Allah Subhanahu wa taala untuk minta kita berfikir. Bukan saja pertanyaan ini ditujukan kepada Nabi Muhammad, tidak. Pertanyaan ini ditujukan kepada seluruh manusia. Nak kira dia Islam kah, dia tidak Islam. Sebab itu ada orang yang tidak Islam, ketika dia baca tafsir Al-Quran, maka dia mendapat hidayah. Kenapa? Memahami tentang konsep ketuhanan itu. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, sama atau tidak sama? Orang ada ilmu atau tidak? Tidak payah pening-pening jemaah. Allah jawab sendiri. Ini bagusnya Allah Subhanahu wa taala. Oh, kalau cigu dia bagi soalan, kau jawab lu sandar. Paling-paling pungkang batul. Kalau batul right lah, kalau pungkang, kalau salah pungkang lah gitu. Nah, nanti pandai-pandai lah kau dia bilang gitu. Kalau cigu tu bagus dia bagi jawaban, kalau indah lah sudah apa boleh buat lah kau. Pandai-pandai lah kau, suruh kau belajar, ndak kau belajar, main saja kau. Escape je kerja, isap sigup je kau di luar sana. Yang laki-laki, yang perempuan ini adalah gitu. Allah jawab pertanyaan itu supaya kita ini mudah kita hidup, mudah urusan kita. Dalam surah Mujadalah ayat ke-11 apa kata Allah Subhanahu wa taala? Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilmi darajat. Kata Allah Subhanahu wa taala, ini perbezaan orang ada ilmu sama orang tidak ada ilmu. Orang ada ilmu ini luar biasa sebenarnya. Luar biasa. Kata Allah, Allah meninggikan derajat orang-orang yang beriman daripada kalangan kalian, dia bilang. Allah Subhanahu wa taala akan meninggikan derajat daripada kalangan orang-orang yang beriman. Alhamdulillah kita ini termasuk orang-orang beriman lah ni. Dia beriman dah kita di sini ni jemaah. Ini orang beriman ni. Orang beriman ni hati dia tertaut sama masjid. Ada yang konsisten, ada yang tidak. Itu biasalah jemaah. Iman ini ada pasang surut jemaah. Kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iman itu ada pasang surutnya. Ada ketika Nabi Muhammad SAW pernah menyatakan, di waktu pagi dia beriman, di waktu petang dia kafir. Di waktu petang dia beriman, di waktu pagi dia kafir. Menunjukkan bahwasanya kata ulama, iman itu ada pasang surutnya. Kalau kita berada di posisi macam gini jemaah, insya Allah iman kita meningkat. Itu betul itu jemaah. Maka sebab itu Abu Bakar apabila dia kembali pada rumah dia gelisah. Gelisah Abu Bakar. Gelisah betul dia. Maka istri ditanya, "Wahai suamiku, kenapa bukan ini? Asal mulai saja miani terperangaimu. Nyata tu tantu, kelisor. Apa jawab Abu Bakar? Aku lain betul aku ni. Kalau aku pulang rumah, kalau aku nak bertemu dengan Nabi, macam lain aku rasa. Macam berkurang iman aku. Kita jangan macam gitu jemaah. Nanti kada cari kita imam. Daripada biar aku imam dia aku. Di masjid kalau sadat ai. Muli kini mari muli. Allahu Akbar. Itu payah dicari. Urara kita nanti jemaah. Jadi kata Allah Subhanahu wa taala, Allah meninggikan derajat daripada kalangan orang-orang beriman. Lepas itu kata Allah, dan orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan dengan beberapa derajat. Bayangkan jemaah, orang yang beriman itu Allah bagi beberapa derajat. Tetapi ada level yang lebih lain lagi, luar biasa, beriman lalu punya ilmu dengan beberapa derajat. Kenapa? Samakah jemaah kita ini dengan para alim ulama jemaah? Beza kan? Beza. Kita baca Quran, kalau ada tafsir bolehlah kita baca tafsir. Tetapi para alim ulama, para mufassir itu lain. Dibaca Quran bukan sekadar dibaca tafsir, maka dia memahami apa kehendak tafsir itu. Kita direct saja. Kalaulah kita baca gitu, wajah Allah, kita bilang muka Allah itu ada muka. Nah, kinu mapir tau kau. Kalau manu, pahaman tau kau. Kalaulah kita baca yadullah, tangan Allah, lah pula kita bilang, nah, kata ulama,
kafir, tidak boleh. Mana boleh Allah pula ada tangan. Maka sebab itu ada para alim ulama, para mufasir, dia kata apa? Bukan tangan, kekuasaan. Maka samakah kita ini dengan para alim ulama? Maka ini sama. Maka sebab itu jemaah kita kena berusaha, walaupun kita tidak alim, tapi sekurang-kurangnya kita berusaha mencari ilmu.